Dhanyabad. तो देखते रहा रोशन। हाँ, हम उसको बुलाया, पर इसको दुकान छोड़ के नहीं जाएंगे। तो तुम कुछ कर रहे नहीं वहाँ पे तुम। बस चला गया वो। तुमको वहाँ पे एक्शन लेना चाहिए था। Welcome to Nagaland TV, Somana la Awas. Viewers khan, aji mohan Wednesday morning te around 9:30 enika te AS Gadgets koina Lahorijan, Karbi Anglong district te thakia la dukan. Tahan tu mobile aro iPhone, mainly iPhone aro iPhone la accessories and mobiles khan bikiri kure tahan na. To itu din te around 9:30 enika te ekta maiki ahi kena iPhone 14 Pro itu la mobile tu mangise, itu la mobile tu mangi kena tai GPay kuribo na, GPay kuribo try kurise, hoilebi tai nokuri kena itu scanner tu click kurina jaise kuise. Tu click kurina ja toh mobile aro tai laga bill tu bi ini chingi kena tai jai jaise kuise, aro tai ba ghor para pothai dibo enika hoina yate tahan yate dukan wala khan ke koi kena jaise kuise. Tu itu la mohan aro itu la toh etia follow up kuri ase, kinika hoise itu mobile tu return dise na dia nai, nohoile puisa dise na dia nai, koina mohan aji bi yate ahina ase. To yate bhai duita ase, tai jun ke hudi sabo, mobile tu return dise na dia nai, nohoile bi tahan instead of mobile, puisa dise na dia nai, itu mobile la amount tu 82,000 ase kuise na, itu na, itu dise na dia nai, itu hudi sabo etia bhai ke. To bhai ekbar koi dibi na, tahan mobile tu wapas ani dise na, puisa ani dise, ekbar itu laga scenario tu kinika hoise ekbar koi dibi. Tahan mobile tu ani dise, titya bi mobile tu ani dise, titya disrespect pa ana la ase itu tu. Tahan mohan ke, moke rati te 11:30 Thursday te call kurise, tala didi ba call kurise, ena kurna mohan ke dhamki di thakise, mohan la dukan bomb para urai dibo, moi la aru moi la dada ke koise mihin kuri dibo mohan ke to. To disrespect pai dia la ase mohan ke phone pe. Aru bishi phutani ba kotha koa la ase itu to. Itu bomb para urai dibo, itu to ki kotha ase na? Mohan to respect pa kotha koi thakise tahan ke. Mohan to mem mem kurna kotha koi thakise tahan ke. Kiman hoile bi maiki manu ase. Mohan la ghor te bi ama didi khan sob ase. Mohan to respect kurna kotha koi thakise mem mem tui tai to mohan ke hisab nathaka ba. Moi la dada ba koise moi malik koi ase, tai koi ase, moi bi customer koi na, ena kurna mihin kuri dibo koi ase tahan bi. Phone to anina dise, to itu karne mohan bi iman to pathor manu nohoi, mohan to khali respect pa kotha koa la ase taike. Tui tai to mohan ke disrespect pai kotha koi thakise bar bar. Bomb para urai dibo. Are mohan la bi khali nohoi, tate man saguli la bi 1000 rupees dia nai. Taike bi same mohan ke kinika thokaise, taike bi ena thokaise. Tate bi sobji loi jaise, tate bi ena same thokaise. Mohan ke to phone to anina di dise, tui phone anile bi ekta disrespect hoi na, utu kurna jaise mohan ke to. Phone to dise, dise tai to. Tu phone to apni khan ke ketia ani kena dise, tai ba ani kena dise na kun ahi kena dise? First of all, tai mohan ke call, moi ke call kurise, call kurna koise, toi la phone to aina loi jabi. Loi na, to tai tala chokra ke na bhai ke kun ase, tai ke pathaise, to phone to di dise. Phone to olop crack bi thakise, tai already phone giraise ekbar, temper bhangai disile phone to. Etu la opor te tai moke phone kurna, tai password mangi thakise. Moi la bacha la aji birthday ase, moi phone password to di dibi, etu piche te moi use kurna apni ke di dibo. Etu ki kotha? Moi koise, apni phone to anibi, moi la payment kuribi, moi apni phone to di dibo. Tai etu bi kora nai, tai phone aina di dise, kali aise tala bhai duibar, tinbar, ena kurna tai koise, "Video katibi, video katibi, video katibi." Acha, to etu hobo de, tai la bacha la birthday ase hoise na? To tai la bacha la birthday ase, tai tu bacha la birthday te click kuribole tai password to mangi thakise naki? Hoi, hoi, etu click kuribo karne tai, etia tai bacha la birthday karne na, phone loi lobole karne na, je password koile to tai mohan ke phone dibo nathakise. Tai phone dibole nai, moi jani ase. Etu karne mohan bi password to koa nai. Tu moi bi najane ki reason karne mangise. Tu tai to moke reason to koise, birthday karne mangala ase. To tai ba aro mohan ite, moi huna hisab te to mohan YouTube te video khan thali kena thaka to sob to olai dibi na bi koise. Hoi, ena kurna koi thakise, morom pra tai koise. Etu to bhal pra koise, tai video delete kuri dibi, toi la phone to ke paise, moi la videos khan delete kuri di. Tala bhai tu kali three, four times aise, rati te video delete kuri, delete kuri, ena koise. To hoile bi video delete kuri dibi koa to tahan dhamki to eku dia nai to na. Etu enia group te video delete kura nai koile to enia dhamki to eku dia nai na. Nai, video la te eku dhamki dia nai. Khali utu din rati moi ke khali koise bomb pra dukan urai dibo. Etu ase aro tai mohan ke utu din mohan kotha koile morning te dada wa call kura tu tai koise mohan ke mihin kuri dibo. Khali etu koa la ase tai. Phone dia piche to video karne to mohan ke eku koa nai aro. To etu phone dia piche te aro aji morning te bi tahan ahi kena apni khan ke approach kurise na kora nai, eku kurise na kora nai? Eku approach nai, tahan la side pra to pura disrespect he ase, eku approach bi kora nai, ekta ekta sorry tak moikhan pa nai. Ulta moikhan la phone jaise, moikhan hi tahan ke humble para kotha koi ase tahan ke. Tu tahan la tu ekta phone bi aha nai itya tak. Itya tak khotom hoise, phone ekta bi aha nai. Khali koi ase video delete kuri, delete kuri itu ase. Khali tahan la priority tahan sai ase. Moikhan la priority tu tahan itya tak sai nai. To apni khan FIR, utu Wednesday afternoon te to apni khan to FIR to di dishe na Khatkhati police station to. To FIR to tahan withdraw kuribole ase na, eni etu investigate kuri dibole ase police khan ke? Nai, moikhan dada khan koa nishina sai, moikhan iman pathor manu to nohoi. Tai bi maiki ase, etu karne moikhan bi tai la sai dia karne moikhan to bhabi ase withdraw kuri lobo. Withdraw kurna tai ke ene tai lesson hikile to withdraw kuri lobo, lesson na hikile to ene investigation to thakibo dibo. Thank you so much for your time. Moikhan itya bhai lo to kotha koishe, tai la dada la dukan ase koishe, etu dukan to AS Gadgets to, tahan to second hand mobile, iPhones khan bikri kure, accessories khan bikri kure tahan. To yate Wednesday din la ghatna to etu maiki ekta ahi kena tahan la iPhone 14 Pro loi ja to, etu la to wapas ani kena rakhi dishe kali rati. Etu nana agete tai ba etu maiki ba khushi hoishe, tai la bacha la birthday ase, to password to mangi hoishe. iPhone ekta to moikhan password nathake na to moikhan unlock kuribo na pare. Ekta tahan la unlock kuribo la password ekta thake. To password to lage lage. To etu maiki bi password to bisari thakishe, hoile bi pa nai. Etu karne tahan bi wapas to ani kena kali di dishe hoishe, ekta mota ba ani kena di dishe hoishe. To itya moikhan la bhai ba koa nishina to, etu dukan wala la bhai ba koa nishina to, eman dhamki dishe hoishe, disrespect kurishe hoishe tahan ke bishi. To enia koa to, etu tu moikhan bi etu tu condemn kuribo lage. Etu tu thik nai, manu la saman loi kena jai kena, moikhan ba eman bia ba kotha koa to, ai, kam ase, moikhan enika ase, etu para payment tu deri hoina dibo de, ena bi kobo para la bi ase, nohoile bi sorry bi kobo para la ase, hoile bi tahan ba koa ase, tahan ke bishi disrespect kurishe hoishe. To viewers khan, moikhan bi jani kena thakibo lage, aru specially shopkeepers khan, itya festive time ase, itya customers khan bishi ahe, apni khan bi customers khan bishi ahi thakibo, hoine nohoi? To customers khan bishi ahe, itya amte CCTV thakile bi, CCTV la te bi, etu la bitor te bi manu eni phone loi ja laga moikhan Wednesday din bi dikhishe. Aru bishi dikhibole ase, Dimapur te hobi, Assam te hobi, kot kot te hoile bi dikhibole ase. Etu para moikhan bi alert kurina thakibo. Aru again, shoppers khan ke bi ekta kobo mon jai toh, pickpocketers khan bishi thakibo itya. Town te, main town te, New Market hobi, Hong Kong Market hobi, Hazi Park hobi, etu time te moikhan bi bishi jani kena moikhan la wallet kut rakhi ase, mobile kut rakhi ase, etu jani kena moikhan biraile bhal hobo koina janai di ase. Moi reporter Naro Pongon along with Ausna video journalist. Thank you. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.